tänä me teemme lähti shocken slack ja mitä kääni missä se lähti ei aja se nosti torkiin on torkin kyllä ja Ja me saime. Me saime English keeles Spindy and Swindy. Ma ei tea. Ja me saime. Me saime siin pildi peal oleva saia. Ja need, mida me saime. Oota. Vaatame ära, mis need nimed on. Mine lahti. Ja veel lahti. Yes. Puss on sai. Saime aina veel väga sellel poolel. Meil leids. Oota. Ha ha ha.